You know, obviously being in high school and watching the Kobe Shaq duo, it was the most dominant duo that I have personally seen in my life from a basketball perspective. James down the lane. Runs into Robinson. Duncan Robinson. Frustrated as LeBron James just steamrolled over him. And it's a 17-point Lake. What's going on, guys? Duncan Robinson です。今回ももちろんレイカーストークなんやけど、この動画も少しでもいいなと思ったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。あと登録者の話もみんなが鬱陶しいのは本当に分かっとるんやけど、今回ねやっと2万5000人までいったから、まあ一応キリのいい数字ということで、ペースはね少し落ちてきとるんやけど、登録してもらってる方には感謝を忘れずに今後も頑張っていきたいと思います。あとね、これからプレーオフが終わって NBA がもう正式に今シーズン終わるんやけど、その後のネタね、なるべくバスケか NBA を絡めていきたいと思っとるけど、それでもやっぱりもうシーズンがある頃に比べたら格段にネタは少なくなってくるから、アイディアをねもしあったらたくさんコメントください。というわけで昨日のレイカーズね、昨日の試合マイアミヒート相手に124対114で勝って、これでシリーズを2勝0敗半分きたね。あと2勝でついにレイカーズが優勝すると。この試合はアンソニー・デイビスもレブロン・ジェームスも調子上がったね。レブロン・ジェームスは33得点7リバウンド7アシストと、またトリプルダブルに惜しかったんやけど、1スティールと1ブロックも決めたね。3は3本と。そしてアンソニー・デイビス、彼は32得点で最初の15本中14本もシュートを決めとって、今回彼はもう外す感じがせんかったもんね。プラス14リバウンド。このレイカーズのデュオが少なくとも32点以上決めた試合は2002年のコービーとシャック以来で18年ぶりになるんかな。チームとしてはね、フリースローとかスリーポイントはあまり良くなかったね。フリースローは 58.8%、 スリーポイントは 34%。 ただオフェンスリバウンド頑張っとったよね。マイアミの6本に対してレイカーズは16本。このセカンドチャンスからのポイントがね結構多かったもんね。そしてマイアミ側のスタッツはジミー・バトラーが25得点13アシスト8リバウンド。前の試合でああやって足首をひねっとったけど、この試合ではその影響が感じられんかったね。ただこの試合は前の試合肩を怪我をしたバマーデバヨ、結局首にも問題が見つかってこの試合彼は出らんかったね。ただ第3試合は出たいって本人は言っとるらしい。そしてゴラン・ドラギッチね、彼も左足を負傷してると。やっぱりマイアミヒートはこの2人が出とらんと全然違った感じで見えるよね。ただ正式にはこの2人が第3試合に出るかどうかはまだ発表されてないと。そしてケリー・オリニク、彼は今回バマーデバヨがおらんもんやから結構出場時間が多かったんやけど、24得点3、3本9リバウンド2アシスト37分間もプレーしたと。俺彼は結構過小評価されてると思うんやけど、かなりいい選手だと思う。安定のスタッツを残してくれるよねいつも。そしてタイラー・ヒーローが17得点7リバウンド3アシスト。今回タイラー・ヒーローは怪我したドラギッチに代わってスタメンやったんやけど、この彼の年齢が今20歳と256日と、これによって NBA の史上で最も若い年齢でファイナルのスタメンで出た選手になったと。これまでの一番若かった選手は当時のマジック・ジョンソン。彼に対してヒーローは8日だけ若いと。その他で過去に出たトニー・パーカーが21歳。この3人が今のところトップ3やね。あとはケンドリック・ナンが13得点、ジェイ・クラーダーが12得点。明らかにマイアミ・ヒートは今回ね人手不足で挑んでいったんやけど、ジミー・バトラーは試合後にもっともっとハードにプレーしなければいけないと、まだまだ諦めてない感じやったね。そしてレブロン・ジェームスがプレーオフで2勝0敗でリードすることはこれで24回目なんやけど、過去の23シリーズ全て勝ってると。そしてレイカーズとしては最後2勝0敗で逆転負けされた時は1969年のボストンとのファイナル。でもやっぱり今この状況でよっぽどのことがないとこっから逆転されることはないと思うけど、まあレイカーズの他のスタッツはこの試合もスタメン先発したドワイト・ハワードは6得点2リバウンド2ブロックと、彼は最初の方にやっぱり勢いを与えてくれたよねチームにね。ダニー・グリーンが3調子よくないね。8本打って1本しか入らんかったと。しかも途中で怪我をしとって、まあ試合には戻ってくれたんやけど、そこもちょっと心配やね。そして KCP が11得点、カイル・クズマ11得点、アレックス・カルーソ6得点そしてここすごい、プレオフロンド16得点、3本、4リバウンド、10アシスト、凄ましいスタッツやね。これは前の動画でも言ったんやけど、ピッペンが、このバブルの NBA は本来の NBA ではないと、単なるその辺のピックアップゲームと同じだと、移動スケジュールもないし、ファンがいなくてプレッシャーもないと、そしてこのロンドンのことも持ち出してきて、客がおらんでプレッシャーもないから、彼は本来、いいスリーポイントシューターではないけど、今回スリーが入りまくってると。やっぱりこの言葉を聞いた後の試合やからね。体
彼もこれだけのスタッツを残したと思うし、やっぱり彼はこれまで努力してきとるからね。このオフシーズン、休止期間中ずっとトレーナーと練習しとる動画とか自分見てきとるし、本人もやってきたって言っとるし、じゃあそれを言うんやったら他の選手もみんな同じ条件やけど、スリーポイント全然入っとらん選手もおるわけやんか。ダニー・グリーンなんかいい例で、彼はもともといいスリーポイントシューターやけど、同じ条件でこんだけ入っとらんやろ、8本中1本って。まあ、他の選手もみんな一緒なんやけど、まあその同じ状況で勝ち上がってきたと。だからロンドはそういったアンチもおるけど、俺は本当に声を大にしてこれは彼の実力だと言いたいね。確かにショット入りすぎとる感じはあるけど。というわけでね、あと2勝と迫ったんやけど、ここに来てファイナル MVP がちょっとまだわからんよね。アンソニー・デイビスかレブロンかどっちかっていうのはま決まりなんやろうけど、どっちが取っても俺はおかしくないと思うし、どっちが取っても嬉しいよね。はい、というわけで今回の試合はこんな感じだったんやけど、今回もレブロン・ジェームスの試合後のインタビューを聞きながらお別れしましょう。それではどうぞ。Head coach should have the respect from all his players, no matter who you are, if you're really serious about trying to make an impact or really trying to do something special. So, I mean, it was just that simple for me personally. And we're just from, you know, myself and AD, we're not satisfied and with, you know, just the win. We want to be great. We want to be great, you know, as close to 48 minutes as possible.Well, I guess if you look at the sense of the size and the power and the speed that Shaq and his size play with, you could look at my game throughout the course of my career and say that. And then you look at the elegance and the ability to shoot the ball and the ability to play in the paint as well, post up, get to the perimeter. I guess you can say that you can have some of AD's game that can compare to Kobe's game in that sense. Obviously, we're all four of us, which all different positions. You know, Kobe was a natural two guard. I'm kind of a, I don't know, whatever position. Shaq is a center and AD is kind of a hybrid as well. So, but I guess all four of us, we have a winning mentality and we just try to make enough plays out on the floor throughout the course of the game that would benefit not only ourselves individually, but for the most important thing, for the better of the team. And, I can't even believe that we, you know, up here talking about myself and AD with Kobe and Shaq. I mean, it's an incredible thing. You know, obviously being in high school and watching the Kobe-Shaq duo, it was the most dominant duo that I have personally seen in my life from a basketball perspective. Hadn't seen, obviously, we knew the force that Shaq brought to the table, but the elegance and force that Kobe played with as well, they were very dominant. And what they did on the floor, on both sides of the floor. So to be in a conversation with those two guys, myself and Anthony, or myself and AD, he's going to kill me. Myself and AD, it's just very humbling because, I mean, I know I grew up watching those guys. I grew up admiring Kobe, obviously, for, you know, kid coming straight out of high school. So, you know, admired that guy, kid that was young and got the opportunity and obviously the force that Shaq played with. So I'm just very humbling and happy that we can be even mentioned with those greats.